КамАЗ мастер командасы эскалатордан көтерілі. Әйтерсің лай жеңушілер пьедесталға міне. Езілерін бетлік қоплап тұрса да сүйінішіне олайғына ешіріп болмай. КамАЗ мастер нехайет Мәскеуде қолларында олтын бидойынлар болқай. Сауд Арабстанда узған Дакарда ек автомобилер арасында Дмитрий Сотников идарайткен КамАЗ мақсус участокларының хәммәсінде дерлік бірінші өтіп 2021 жылғы чемпион болып танылды. 35 яшлік узышы бірінші тапқыр Дакарда уңышқа ерішті. Единственное у меня колесо. Узышта небары бір мәртебе ғана планлаштырылмаған тоқталыш ясадық. Көпшек алыштырырға тұры келді. Әбу тантанаға шул қадарлы жанатырлар, қонақлар келер деп ойламаған едік. Шынды қотлаулы ауыр уақытта жиңу яулауға бек тәшатбыз. Узыш техникалары міне мұнда әзірлене. Машинаның әр деталін спортшылар өзлері сөйтеп жия. КамАЗлар шанышты болғанға 2 атынаға сұзылған 8000 шақырымлы қотлаулы елуіне бірінші болып ұзылар. Дайми рәуште яңылықлар кіртуге де қарамастан. В первую очередь касается навигации. Биылғы Дакарда машиналар старттан қозғалырға 15 минут қалаш турманларға электрон роудбук берділер. Навигацияны олдан әзірлерге мүмкінлік йоқ еді. Элек біз узыш трассасын бірнеше сағат олдан қарап, нешек барырға екенін үйрене едік. Жиңу яулаған әтелерін үйде сабилары күте. Узышшының хатыны Екатерина өзеде КамАЗ мастер командасында ішілей. Картинг тәжелдерге ярата. Қысқасы оларына техника қауыштырған. Я знаю, как они много работают. Олар бик көп әзірленділер. Бірден бұл оларында айтасым келе. Бірәрсін әнейдір болса, тезірек ердемге шығалар. Хәр жиңу зор қызмет нәтижесі. Дмитрий Сотниковның боласы да хәзірденек автоузышқа бетараф түгіл. Сабы екі аталғанда ойыншық КамАЗны құшақлап ята екен. Бәлкі ол да өскеш чемпион болыр. Ола-ола Данила енді хәзір картингта жиңулер яулай. Планирую. Просто мечтаю на КамАЗ мастер просто. Намного чего он гонять просто. Биылғы Дакар чемпионы Дмитрий Сотников өзі де бит әтесінен көріп бұл спорт түрін сайлаған. Пока не увидишь на финише, машина готова, нельзя. Машина финишқа келіп жеткенін көргенше, барысына да әзір болып тұрға керек. Олымның жеңуіне шандым, хам ақырғаша шул шатлықлы хәліні күттім. КамАЗ мастер! Ғынвардың салқын күнлерінде КамАЗ мастерні қоршылау яршалы үшін көптенге ғадет. Бұл мезгілде орандағы зәмхәрер суық та ұнтыла. Әйтерсің, бидойынлар білендірге чемпионлар Ғарабстан жылысында алып қойтқан. Признательности, благодарности нашим спортсменам. Эти слова от имени президента передаю. Күндәшлеріні ұзуғына түгіл, біздің КамАЗ хәтті хуада ұшып барған вертолетінді шақ қына бәріп түшірмей. Нәтижеде призлы орынларының барсында яршалы КамАЗы яулай. Шулайтып автошер ұзышшылары Дакар тарихында 18-ті мәртебе чемпионлыққа ерішті. Илдар Сафиоллин, Дина Газалиева, Ильшат Айупов, Александр Ярошов, Матвей Шинкаренко, Андрей Мохов, Рамиль Закиев, Яңа ғасыр каналы. Күтілмеген қунақ күттіріп кіне интернет шілтерлеріне де келіп жетті. Қазір бұл фильмнің барлық серияларын тайынлы ру сайтында қорап болады.